y sgwrs hon, rwy'n mynd I drafod cerdd gan Dafydd Nanmor am abati Ystrad Fflir. Cerdd sy'n sôn yn benodol am y gwaith atgyweirio ar adeiladau'r abati a wnaed gan yr Abad Morgan yn y 15fed ganrif. Mae'n gerdd arbennig o werthfawr oherwydd ei bod yn rhoi disgrifiad byw o eglwys yr abati. Eglwys nad oes ond ychydig olion ohoni yn goroesi heddiw, heblaw'r porth gorllewinol a'i fwa eiconig sydd i'w weld yn y llun yma yn edrych I lawr corff yr eglwys. Ac felly mae'r disgrifiad yn y gerdd yn fodd I ni ddychmygu sut olwg fyddai ar yr eglwys yn ei gogoniant. Mae'n disgrifiad gormodieithol ac addieithus, ac mae dychymyg creadigol y bardd yn cyfleu teimlad o ryfeddod a gorfoledd. Bardd o Ogledd Cymru oedd Dafydd Nanmor, ac roedd yn un o feistri mawr y canu mawl clasurol. Byddai'n ennill ei fywoliaeth trwy deithio ar hyd a lled o wlad, gan alw yng nghartrefi'r uchelwyr, a byddai abati Ystrad Fflir ar ei gylch clera yng Ngheredigion, lle byddai'n cael croeso personol gan yr abad ac yn perfformio ei gerdd ger bron cynulleidfa yno, ac mewn mannau eraill hefyd yn ôl pob tebyg, fel ffordd o ledaeni clod Morgan fel noddwr hael. Does dim modd dyddio'r gerdd yn fanwl. Rydyn ni'n gwybod bod Morgan yn abad rhwng o leia 1458 a 1486, cyfnod hir o ryw 10 mlynedd ar 20. A'r tebyg yw bod y gerdd yn perthyn i'r 1460au neu'r 70au, pan oedd Dafydd Nanmor ar ei anterth fel bardd. Gair sydyn am drosglwyddiad y gerdd. Digwyddiad yw I bod y gerdd wedi goroesi o gwbl mewn gwirionedd. Mae'r unig destun cyflawn yn dyddio o'r ail ganrif ar 15 yn llawr hynafieithydd Robert Vaughan o Hengwrt yn Sir Feirionnydd. Ond mae'r 8 llinell olaf wedi eu cadw mewn llawysgrif o hanner cyntaf yr 11 ganrif ar 15. Llawysgrif a oedd yn cynnwys y testun cyfan ar 11, a honno'n ôl pob tebyg oedd ffynhonnell copi Robert Vaughan. Ac roedd y llawysgrif honno'n gysylltiedig ag abati Sistersiaidd Glyn y Groes yn y Gogledd Ddwyrain. Ac felly mae'n debygol bod y gerdd wedi cael ei throsglwyddo trwy gyfrwng y rhwydwaith Sistersiaidd. Mae'n bosib iawn fod y gerdd wedi cael ei datgan gan Dafydd Nanmor ei hun yng Glyn y Groes a'i chadw ar glawr yn y fan honno. Mae'n siŵr y byddai mynachod Glyn y Groes wrth ei bodd yn clywed am y gwaith mawr oedd ar y gweill yn Ystrad Fflir. Cywydd yw'r gerdd, sef cwpledi yn odli yn acenog a diacen am yn ail, a phob llinell yn cynnwys 7 sillaf. Ac mae cynghanedd lawn ym mhob llinell, fel y byddwch chi'n gallu clywed gobeithio wrth I mi adrodd y darnau ar bob sleid. Rwy wedi cynnwys cyfieithiadau Saesneg wrth ochr y testun gwreiddiol I fod yn gymorth o ran dealltwriaeth, ond rwy'n meddwl bod y rhan fwyaf o iaith y gerdd yn weddol ddealladwy I ni heddiw, gyda dim ond ychydig o eiriau hynafol. Gyda llaw, mae'r testun golygedig sydd gen I yma yn wahanol mewn ambell le i'r un a olygodd Thomas Parry ar gyfer yr Oxford Book of Welsh Verse. Cyn troi at y gerdd, dyma lun sy'n rhoi argraff o'r olwg fyddai ar yr eglwys. Yn y darlun trawstoriad yma, gallwch chi weld y to oddi tanno ag oddi uchod, y pileri sy'n ei gynnal, y ffenestri, a'r clochdy uwchben croesfan yr eglwys. Ac mae'r pethau hyn I gyd yn cael eu disgrifio yn y gerdd.
Down ni nôl at y darlun yma eto wrth i ni ystyried pob agwedd. Felly, dyma linellau cynta'r gerdd sy'n gosod yr abati ar lan afon Teifi, y tŷ o lan Teifi Las. A dyma un gwahaniaeth pwysig rhwng fy nghestyn ni a'r un yn yr Oxford Book, gan fod hwnnw yn dilyn darlleniad Robert Vaughan, sef tywi yn lle Teifi. Mae tywi yn haws o ran cynghanedd, ond yn gwbl anghywir yn ddaearyddol, gan fod yr afon honno filltiroedd lawer i ffwrdd, tra bod afon Teifi yn llifo ar hyd ochr ogleddol safle Ystrad Fflir, fel y gallwch chi weld ar y map yma. Mae Teifi yn rhoi cynghanedd dderbyniol, gan fod beirdd yr Oesoedd Canol weithiau yn gadael ef heb ei hateb yn y gynghanedd, ac felly penderfynais i newid darlleniad llawysgrif Robert Vaughan. Mae'r cwpled cyntaf hefyd yn rhoi trosolwg o hyd a lled y safle, fel petai o safbwynt yr ymwelydd yn dynesu ato, gan nodi bod 80 o byrth yn y muriau o'i gwmpas 80 porth i'th gwmpas. Gormodiaeth eithafol yw hyn wrth gwrs. Mae 80 yn rhif crwn perffaith sy'n cyfleu lluosogrwydd mawr. Rydyn ni'n gwybod am 2 prif fynedfa i safle'r abati sy'n cael ei nodi ar y cynllun hwn a wnaed gan David Austin. Un fynedfa o'r gogledd, un o'r gorllewin ac un o'r de, a byddai pyrth eraill yn rhoi mynediad i'r clos mewnol. Mae'r ail gwpled yn enwi'r Abad Morgan fel yr un oedd yn gyfrifol am y gwaith atgyweirio, ac yn gosod hyn yng nghyd-destun Ewropeaidd Urdd y Sistersiaid, trwy sôn am ei glod yn cyrraedd mor bell a Byrgwyn, sef Burgundy, yr ardal yn Ffrainc lle sefydlwyd yr abati Sistersiaid cyntaf yn Cîteaux. Sylwch yma fel mae'r bardd yn manteisio ar y cyfle cyngeneddol rhwng ffurfiau treigledig Morgan a Byrgwyn. A mae gair am ei gweiriaw i forgan dros Fyrgwyn draw. Mae'r 2 gwpled nesaf yn ffocysu'r sylw ar yr eglwys ei hun, gan nodi'r ffenestri gwydr a byddai'n nodwedd drawiadol iawn wrth i ymwelydd ddod i mewn i'r safle. Gallwch weld y ffenestri yn y llun yma ar rannau uchaf muriau'r eglwys ac yn y pen dwyreiniol tu ôl i'r allor. Roedd gwydr yn beth drud, a byddai llawer ohono yn yr holl ffenestri yna. Ond unwaith eto mae'r bardd yn gorddweud yn ysgubol wrth sôn am hanner gwerth yr ynys. Ar ddiwedd llinell 8, mae cyfeiriad at ragflaenydd Morgan, yr Abad Rhys, sy'n gosod y gwaith adeiladu mewn cyd-destun hanesyddol fel prosiect oedd wedi bod ar y gweill ers degawdau. Rydyn ni'n gwybod trwy gerddi mawl gan Gitwr Glyn fod yr Abad Rhys wedi talu am waith atgyweirio yn y 1430au, ar ôl y difrod a wnaed pan feddiannwyd yr abati gan filwyr y goron yn ystod gwrthryfel Glyndŵr ar ddechrau'r ganrif. Mae'n debyg bod y milwyr wedi defnyddio'r eglwys fel stabal ar gyfer eu ceffylau. Felly gallwch chi ddychmygu bod annibenod ofnadw na wedyn a mawr angen atgyweirio. Y côr, efo ei cweiriawdd a dorau teg o wydr tawdd. Aeth hanner gwerth i hynys i wydro hwn wedi Rhys. Rhan fawr o'r gwaith atgyweirio oedd gosod to newydd gyda haenau o blwm arno fe. Cyfleir hyn trwy ddelweddau dychmygus sy'n rhoi gwedd weledol gref i'r gerdd. Roedd y bardd yn gweld y to plwm yn debyg i arfwisg ddur, a defnyddiodd y gair benthyg curas o'r Ffrangeg cuirass, ystrad fflir a'r waith
curas. Sylwch ar y gynghanydd lusg yna, yr odl rhwng fflir a sillaf gyntaf, curas. Roedd curas yn wisg ddur a fydde'n amddiffyn blaen a chefn y corff. Ac felly, y syniad yw bod yr eglwys yn llwyr amgaeedig o dan y to plwm. Ychydig linellau nes ymlaen, gwelwn ni fenthyciad arall, brigawns o'r Saesneg brigandine, crys haearn, gyda'r un syniad, ac fe welwch chi lun ohono ar y sleid nesaf. Mae'r plwm wedyn yn cael ei gyffelybu i wisgoedd eraill, gynnau, lluosog gŵn o'r Saesneg gown. A dywedir bod y gwisgoedd hyn o'r un lliw a rhig Ionawr, sef cnwd sy'n tyfu yn y gaeaf dan farig yn aml, dŵr marl, hynny yw clai a chalch yn gymysg, a llwydrew. Mae'r rhain i gyd yn ddelweddau sy'n cyfleu lliw gwyn dros rhywbeth tywyllach. Gan gyfeirio mae'n debyg at yr ocsideiddio sy'n gadael heinen wen ar do plwm, fel y gwelir yn y llun hwn o do eglwys gadeiriol Caer Sallog. Mae'r fframwaith pren sy'n cynnal y to yn cael ei gymharu â'r gwaith coed yn eglwys Rhufain, sef mae'n debyg eglwys San Pedr. Ac wedyn yn y cwpled olaf yma, mae newid sydyn o'r wedd weledol i'r glywedol, gan ddisgrifio'r gerddoriaeth goral gyda'r cymysgedd o leisiau yn codi trwy do plwm yr eglwys. Ystrad fflir ar waith curas, a gynnau plwm i gan plas. Lliw'r gynnau oll rhig Ionawr, lliw dŵr marl fel llwydrew mawr. Ar ei chor llawer toriad ar fainc cor Rhufain ei cad. Teg yw sŵn byrdwn lle bo, trebl a men trwy blwm yno. Gyda llaw, mae trebl yn awgrymu bod bechgyn yn canu yn y cor, sydd efallai yn dystiolaeth bod ysgol o ryw fath yn yr Abati, lle bydde bechgyn yn dysgu darllen ac ysgrifennu Lladin. Mae'r awgrym wedi cael ei wneud bod Dafydd ap Gwilym wedi cael peth o'i addysg yn Ystrad Fflir yn fachgen ifanc, rhyw ganrif yn gynharach na chyfnod Dafydd Nanmor. Mae'r ddau gwpled nesaf yn un frawddeg sy'n cyfleu maint yr eglwys trwy gyfeirio at yr arfer o gladdu o fewn ei muriau, ac yn benodol efallai at yr aelodau o deulu brenhinol Deheubarth sydd wedi eu claddu ar safle Ystrad Fflir. Gan honni, petai 1000 o frenhinoedd wedi eu claddu yno, bydde digonedd o le ar gyfer hyd yn oed fwy o arglwyddi. Pe bain fil, pawb yn ei fedd, feirw yn hon o frenhinedd, a mae rhwng i muriau hi erw i gladdu arglwyddi. Do'n yn ôl wedyn at y to, ac unwaith eto at y ddelwedd o'r plwm fel gwisg wedi ei gweu dros y parau o drawstiau mawr oedd yn cynnal y to. Y term pensaerniol am yr rheini yw cyplau. Gwisgwyd oll, gwisg hyd allawr, gweau plwm am gyplau mawr. O ugain we i gŵn haf, o gan gwe i gŵn gaeaf. Y gweoedd hyn a'i gwydd hi, forgan sydd, frigawn syddi. Dyma ni'n gweld y brigawns, y crys haearn, y sonis i amdano gynnau, eto yn ffurfio cynghanedd gyda ffurf dreigledig o'r enw Morgan fel byrgwyn uchod. Rwy wedi cynnwys llun yma sy'n dangos fel y gallai'r math yma o arfwisg edrych yn debyg iawn i haenau o blwm. Mae'r adran nesaf yn ceisio rhoi argraff o uchder y to ac yn rhyfeddu at faint y trawstiau derw. Ac mae 2 lun ar y sleid yma sy'n dangos golwg y trawstiau. Un yn darlunio ei pennau'n sefyll ar y pileri cerrig,
ac yn ymestyn draw, a'r llall yn ei dangos yn rhesi ar hyd y to. Un dydd ni rifwn o'i dor i deri oll hyd yr allor. Ergyd saith o ddergoed serth yw ei chrib uwch yr aberth. Mae derw rhom a dwyrain, rif myrdd ar fwaau maen. Mae teimlad cryf o bersbectif a symudiad yma, a hynny i ddau gyfeiriad. Yn gyntaf, ar hyd corff yr eglwys tua'r dwyrain at yr allor, ac yn ail, tuag i fyny, gan ddilyn ergyd y saith at brig y to. Y gair allweddol yn y darn yma yw aberth, sef bara cysegredig yr offeren, a byddai'n cael ei ddyrchafu gan yr offeiriad yn ei chafbwynt i'r gwasanaeth. Mae pensaernïaeth ac ysbrydolder yn dod at ei gilydd yma yn yr awydd i ymestyn i fyny at y nefoedd. A sylwch ar y gynghanedd gywrain yn llinell 30 rhwng chrib ac uwch yr aberth. Un gair, y cytseiniad mewn un gair yn cael ei hateb dros 3 gair gyda'r pwyslais arbennig ar y gair allweddol aberth. Mae'n bosib iawn y byddai cynulleidfa wreiddiol y gerdd hon newydd fwynhau gwledd ar gost yr abad. Ac mae'n siŵr y bydden nhw wedi cytuno â honiad y bardd yn y llinellau nesaf yma, nad oedd yr holl wariant ar waith adeiladu ddim wedi arwain at unrhyw leihad yn y lletygarwch yn hir abad. Does dim un arwydd yma o hen ddelfryd y Sistersiaid o gefnu ar bleserau bydol a byw yn syml ac yn gynnil. Roedd yr abad i bob pwrpas yr un fath ag unrhyw uchelwr arall, ac roedd disgwyl iddo ddangos haelioni wrth i westeion ag yn ei ofal dros adeiladau'r abati. Ei gost wrth wir a gwaith a cheginau chwegeinwaith, ni bu air mwyn o barwn am leihau saig ym mhlas hwn. Mwyn o'i glich ni mynnau glos na neuaddau na niddos. Mae sôn yma am glychau, ac rydyn ni'n gwybod bod un gloch fawr wedi ffrynu ar gyfer yr abati yn 1255. Diben y chlychau fydde dynodi'r oriau eglwysig ar gyfer gwasanaethau a gweddïau gan y mynachod. Datblygiad diweddarach yn sgil y diwygiad Protestanaidd yw'r canu amrywiadau, change ringing, sy'n digwydd mewn eglwysi yn yn hoes ni. Ac mae'r cyfeiriad at glychau yn dod â'r ffocws yn ôl i dôr eglwys, oherwydd ar ben y to roedd clochdy, wedi ei beintio'n wyn fel tŵr Llundain, sef y tŵr gwyn. Ac ar ben hwnnw yn uchaf oll, roedd ceiliog gwynt. Pwysleisir uchder y tŵr trwy honni yn ormodieithol i fod yn ddigon uchel i gadw'r delwau o'r seintiau yn yr eglwys yn sych ac yn ddiogel, hyd yn oed yn ystod diliw'r Hen Testament. Clochdy mawr, calchaid, mirwyn, cort o'r gwaith, caer y tŵr gwyn. Pwy a edrych bob hydref golwg uwch no'i geiliog ef. Pan fy'r dŵr i gain hwryd, heb un bont uwch ben y byd, gallai hwn i ar gerig lliw, gadw y delwau rhag diliw. Toau a phlwm, trwm, tramawr, ti deri maint tewdwr mawr. To ar wydd, ni ad trwyddaw rew na gwlyb na geiri na glaw. Mae'n costio iddo ar wydd benti bened bint beinydd. Sylwch ar y gynghanedd rymus yn y llinell gyntaf yna, sy'n cyfleu pwysau'r to trwy'r odl rhwng plwm a trwm, a'r cyseinedd wedyn trwm tramawr. Cynghanedd sain yw honno.
Mae'r eglwys yn cael ei chymharu yma â neuadd enwog Tewdwr Mawr, gan chwarae o bosib ar ei enw fel petai'n golygu tŵr trwchus. Tewdwr oedd un o hanafiaid llinach frenhinol Deheubarth. A gyda llaw, yn fy marn i, o'r tewdwr hwn y cymerodd y teulu brenhinol Tudor i henw Saesneg, ein bod ni yn ei galw yn Tuduriaid yn Gymraeg ar ôl tudur o ben mynydd. Roedd y Tuduriaid yn ddisgynyddion i Tewdwr Mawr trwy ferch i'r arglwydd Rhys o Ddeheubarth, Gwenllian, a byddai'r cyswllt hwnnw yn bwysig iddyn nhw am ei fod yn rhoi tras frenhinol Gymreig iddynt. Mae cyfeiriad hanesyddol arall yma hefyd, a hwnnw yn un Ewropeaidd at Bened yn llinell 52, sef Sant Benedict, tad mynachaeth y Gorllewin. Ac mae llun delfrydol o Benedict ar y sleid, gyda'r fynachlog a sefydlodd ym Monte Cassino yn y cefndir. Dyna oedd Penty Bened. Mae'n ddiddorol gweld fel y mae Dafydd Nanmor yn cadw cydbwysedd yma yn ei gymariaethau rhwng Cymru ag Ewrop. Mae gorwelion y gerdd yn eang fel y gwelson ni yn barod, gan gwmpasu Byrgwyn yn Ffrainc, Llundain, Rhufain a Monte Cassino yn yr Eidal, a dangos felly fod Ystrad Fflur, yn ddiarffordd, yn perthyn i ddiwylliant Cristnogol rhyngwladol. Mae sôn yma am wario punt y dydd ar goed. Does dim rhaid derbyn hynny yn llythrennol, ond fe fyddai punt yn swm sylweddol ar y pryd. Mae'r cwpled dilynol yn anghyflawn yn y llawysgrif, felly rwy wedi gadael bwlch yn y testun. Mae'r pwyslais ar gost y gwaith yn parhau yn y llinellau nesaf, gan ddod nôl at yr eitemau mwyaf drudfawr sef y ffenestri gwydr a gafodd sylw ar ddechrau'r gerdd. Mawr yw cost ar y mur cau a'i gair wydr a'i gairedau. Llu gairedau yn cau rhag gwynt, lliw gairedau Lloegr ydynt. Caredau yw'r gair a ddefnyddir yma am gwarelau neu beinau sgwâr o wydr. Yn ôl geiriadur Prifysgol Cymru, mae ceired yn golygu gwydr lliw, ac mae wir bod sôn am liw yma, lliw gairedau Lloegr ydynt, ond allwn ni ddim bod yn sicr mai stained glass oedd hyn, gan fod y Sistersiaid yn wrthwynebus i rwysg bydol o'r fath mewn egwyddor o leia. Mae'n bosib bod lliw yn cyfeirio at ddisgleirdeb y gwydr. Dyma linellau ola'r gerdd, lle mae'r bardd yn rhoi ei fendith ar ei noddwr ac yn edrych at y dyfodol. Gwedi caffo goed cyffion i gwplau holl gyplau hon, bob byw yno i bob ynys 4 oed yr abad Rhys. Mae'n ddiddorol gweld bod y gwaith ar drawstir to fel petai'n dal i fod ar y gweill, a barnu wrth amser y ferf, gwedi caffo. Mae'n ymddangos bod Dafydd Nanmor wedi ymweld ag Ystrad Fflur ar adeg pan oedd y gwaith heb i gwblhau'n llwyr, ond yn ddigon agos at fod yn orffenedig iddo allu i ddisgrifio a'i ddathlu. Mae'r bardd yn dymuno bywyd hir i'r Abad Morgan, ac yn benodol bywyd a fydd 4 gwaith yn hwy nag un i ragflaenydd, yr Abad Rhys. Mae yna rhywbeth sydd ddim yn cael ei ddweud yn agored yma, ond mae'n siŵr y byddai'r gynulleidfa wreiddiol yn ymwybodol iawn ohono, sef y ffaith fod Rhys wedi marw mewn carchar dyledwyr yng Nghaerfyrddin, falle oherwydd gorwario ar atgyweirio adeiladau'r Abati. Mae'n bosib mai pwynt y cyfeiriad hwn oedd sicrhau'r Abad Morgan a'i gyfeillion na fyddai'r fath dynged yn dod i'w ran ynte.
Ac o gofio'r dyddiadau sy'n hysbys ar gyfer y badaeth Morgan rhwng o leia 1458 a 1486, mae lle i gredu i fod wedi cael oes weddol hir. Ond i bai am y gerdd hon, fydden ni'n gwybod fawr ddim am yr hyn a gyflawnodd yn ystod y cyfnod hwn. Ond mae werth cofio hefyd am y llechi ysgrifennu o Cerdd Fflir yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru, sydd efallai yn perthyn i gyfnod Morgan, a rhai ohonynt yn cynnwys darnau o farddoniaeth Gymraeg sy'n rhoi syniad o safon diwylliant y Dafydd ar y pryd. Fe welson ni gynghanedd sain drawiadol gynnau yn pwysleisio'r plwm trwm. Mae'r gynghanedd yn y llinellau hyn yn fwy nodweddiadol o grefft Dafydd Nanmor. Pob un yn gyngeneddion cytseiniol, cynghanedd groes gan mwyaf, yn llifo'n llyfn ac yn rhwydd, yn gelfyddyd ddi-ymdrech i bob golwg, a'r cytseiniad yn ateb i gilydd fel petai'n naturiol, bedwar oed yr abad rys. Gobeithio fy mod i wedi dweud digon i roi syniad i chi o werth y gerdd hon, fel darn o lenyddiaeth a hefyd fel dogfen hanesyddol, sydd nid yn unig yn cadw cofnod ffeithiol am yr eglwys, ond yn bwysicach, yn cyfleu'r argraff y bydde'r eglwys fawreddog hon wedi'i gwneud ar ymwelwyr i'r abati. Diolch yn fawr i chi am wrando.